Hiche Love Feast, insung maicham Boikim in ahin hop pan tan. Tin le, Suni Mess Puchari langa ama hi ahin, acha ahin hop diu ahitai. Tua hi cha hin don ding ho ahiuve. Cha hi, hiche Love Feast ahin. Langa, hi. Panau lhang ho. Hive langa ho. Ahile. Hi tuni lha a insung third family song competition a Love Feast ahi. Hiche ho jouse hi adih e tia kibol ahipon, ahivangin Pathen lunglhaina ahile, hitia hi ol ol a, akit teng le family discussion um ding ahin, coming Thursday teng le hiche ho hi insung in aphat phat na hin kigong ahi. Pathen in insung mi ho, adon ho jouse le ajao ho jouse phatthei boh soh kei tauhen. Kipa ume.